Gujarato khoroksa sala seiwar sangmabai o salabo seiwar sakai sei kahai no behave eba keba react khlaika. Sei kahai no sengkha sei kahai no himui boino warnani chesta khlaika belai no kirimasincha koktoma social media o noksakai phaiphio ka. Seiwar sangmabai sei kahai no ungnani nangkha. Phaidi hingke saiman layano bo bahai abo kahai ungnani nangkha tei abo nokologni hija kokrok tamo oborok no tui tini video o kaham khlai saiman layana hingke video no poilano hoite paithak jora joya saknai tongde haike norok joto full video kaham khlai bujiwi manna tei khlai hingke phaidi saiman layana. Gujarat ni Palangpur ni simi sok paijak o kobor Mosudo bini bimari ni kogno tei simi samani kogya abo kaisa awareness video kahai bo ungnani thangai tongo jotono no aware khlainani bagui o video bo swnamjakmani street dog masa phaiui normal street dog je bo kobor boya haino miliwi chawi borok rok bai kathawi tongnai obo phaiui warui rema bai obo kahai ke borok bo soloi thaknai zombie eba keba sui kahai ke behave khlainai hinni kebo phano wansukui manya o kokrok no tui. Gujarat Palangpur ni khoroksa borok 27 bosor umor ni chela bini bumung wngkha deba phai mono khoroksa borok saka seiwar jaka hingke rabbies vaccine anti rabbies vaccine rwnani nango haipano bo o kokrok no care khailia ignore khlai remani tei normal seiwarma bai tamungna tong o sei koboria salprum se angwaimang kwthawi berai tongo o sei kuno wngya kaham no hinni sawi bo o kokrok no ignore khlaika je vaccine nadi hinni samani bo wngni parani no khoroksa borok o kokrok no ignore khlaimani yagulo kheno suruwato hingkhe kebo phano saimanya o bini khoroksa parani dol simi saimano hingkhe bo amo kahai ke behave khlai tongphuru hingkhe mwtai atai rok se nangkhana hinui nokni borok rok tei parani borok rok uansukhlai tonglaika hingkhe doctor rok je puro judge patal khlaika checking rok khlaika abro khe no borok declare khlai saka joto checking khlai obo seiwar jangmase mari tei seiwar jagui obo kahai ke rabbies pura brain no sogui tongui kha hinui saka koktomani bisingti saimankha 3 mas swkang deba phaino khoroksa street dog phaibono war phaika tei o kwsaba amsuk waria haino kirima kahaise tei oboni bagui ni bo amsuk o kokrok no tui serious nalia vaccine bo rilia anti rabbies vaccine bo rilia doctor rok bai jaspartal bo thangui khlailia haike bo o kokrok no tui rabbies wngani hinui je anti rabbies vaccine ridi hinui doctor rok recommend khlaimani o kokrok no tui bo serious nalia obono ignore khlaika aboni yagulo kheno turuk joropai baksa bini sori bo turuk hamya wngui phaika tei turuk hydrophobia yakheba tui no kirimani obo kaisa rabbies manjakha hingke o phobia mani manjagui phaio tei tui no hingkhe nasigui manya tui nungnani rekha hingke o tui no kirijago jemon o tui bono bwtharui khibinai obo kahai ke tui kirijak kha ajora kheno bo aboni yagulo kheno bo kokmania bini khorang tui ongkhanani naka sei kahai ke hulokmani tei buino sengkha tei obo simia bini nokni borok rok tei bini bik bwsarok no bo attack khlainani naikha sei kahai ke warnani bini bua bai obo kahai ke attack khlainani naikha bo suruwat yakheba puila warjakphuru hingkhe kisa kirigu hinui bo ignore khlai tongkha a jara o hingkhe jotono normal no tongmani dewa phai kamo thango nogo phaio behi bwsabai kaham kwrwng khlai no tongo kaham kwrwng khlai no borok rok bai kok sawi tongmani phiaba bo kisa phano termania je andaja kwrui bini bwsago je seiwarmani simi turuk khlaiui rabbies joto jaga no kabja khlai tongmani bo kisa phano termania o kokrok no tui phiaba 3 mas ni yagola kheno o rabbies joto bwsago
attack khlai sakate brain porjonto thangmani yagulo kheno poila kheno tuino kirijak kha tuino kirijak mani yagulo kheno sei kahaike sungkha huloka tei sei kahaike no sei kobor kahaike attack khlaini nanai khe nokni borok rokno bihir bwsarok no phano yakarliya koyengmas ni yagulo kheno bo sei kahaike no jathimui tongkha tei parani borok rokno warnani naikha sungkha ganani borok rok thangka hingke laika hingke purapuri sei kahai no behavior rok bini sei kahai ke no ongui thangka bini bwsak borok ni phiaba joto tomung hingke sei kahai no ongui thangka o sei warjaknai no borok control khlaimanliya parani borok rok bo belai kheno kirijak kha nokni phataro ongkhonani nokni bisingo mamang no chopjagui tongkha haike bono sujok manma bai joto pal khlaiui kok chaplai bono khalaika khawui ako yakung khawui bono trauma hospital center o talanglai thanglaike doctor bai check up khlai renani hinai trauma hospital center o talangmani yagulo kheno arjagani doctor strei nurse rok 24 hours bono khawui nigrani khlaika tei check up khlaimani yagulo kheno saka omo rabbies belai kheno pir sajak tei ongui thangka final stage o se sokpai tongsio mo rabbies ni o stage o hingka hingke tei borok no bansri mania rabbies puila stage no kawui thangka hingke obo final stage ora thano thangu kokthaisa bai sana thangka hingke puila ni simi rabbies manjakgwi phaika hingka hingke o borok tei manjakya thono thwinai paithago o pura gornani video social media o markhino pirsajak tei ongui tongo parani borok tei social media o nongnai commentar sok joto comment khlaijak je jora tongsani obo kahaike anti rabies vaccine na kahingke obo haide wngkhamu saksangno naikolya obo kahaike ignore khlaimani belai kheno chaliya tini obo kahai lamao phainani nangla khamu jodi no anti rabies vaccine na kahingke doctor rokni recommends na kahingke obo kahai ongnani nangla khamun hinai jat report comments khlainai rokbo tongo dewa phaini khoroktam bwsabo tongo tei borokni bobisat no tui nokni borok rok bo belai kheno wanajak obo kahaike buphase obo kahai ongui tongkha pati bansini banchiya tei se khoroktam bwsa bahaike pusinai borokni bobisat ni bagui bo belai kheno wanalaijak hingke norokno ba ang swngnani muchungo jotoni no pet tongo sei tongo aming tongo hingke norok bode warjakmani yagulo sabo vaccine rijak kha comment section o thangui comment khlai salai di।